Tere tulemast Narriteekonna järgmise episoodi juurde. See on huvitav. Energiat on sellised trikitavad. Et see on nüüd teine katse, kus ma püüan seda videot valmis saada niimoodi, et ma saan seda jagada. Et see on ka osa tänasest sõnumist. Et mõni asi tahab mitu korda läbitegemist saada ja harjutamist võib-olla saada ja täpsustamist saada, sest eelmise video lõpus mul tekkis, oleks võinud vaadata kaardipaki alla ka. No, vaatame, kas selle video lõpu osas on mul või vältel on mul meeles kaardipaki alla vaadata. Nii, aga küsimus on meil täna, et mida on oluline hetkel märgata, tähele panna, teadvustada ja kõigile, kes narriteekonnaga resoneeruvad, siis need sõnumid. Vaatame, mis siit läbi tahab tulla. Vaatame sel korral käesoleva nädala energiaid. Nii et videod on ajatud, et ükskõik millal sa selle video leiad ja vaatama asud, siis sellest alates nädal hakkab jooksma. Võtame 3 kaarti, nädala algus, keskpaik, lõpp. Ja siis sa saad nädala lõikes ise vaadata, kuidas need sinu elukogemustega kokku kõlavad. Et üks kaart, energia võib muidugi selle teekonna vältel sujuvalt teiseks üle minna, kulgevad võib-olla need kuidagi paralleelselt, et ka seda on huvitav jälgida. Taropäevik võib hea mõte olla, kui see kõneleb sinuga kokku. Et kuhu võid kirja panna, mis see nädala prognoos oli, mis kaardid välja tulid ja iga päeva kohta siis väike sissekanne, et kuidas see energia siis peegeldub sinu igapäevaelu sündmustes, et kus sa märkad seda energiat kajastumas. Ja nõnda sa näed ka, kuidas need kaardid näitavad, peegeldavad seda, mis meie elus toimub, mis meie energiaväljas olemas on. Ja see aitab sul edaspidi kaartide sõnumeid selgemalt ja täpsemalt tõlgendada neist paremini aru saada. Nii et väike sissevaade algavasse nädalasse. Üks kaart nädala alguse kohta. Mis energiat nädala alguses valitsevad? Nädala keskpaik ja nädala lõpp. Nii, vaatame, mis siit vastu vaatab meile nädala algus. Mõõkade 4. Mõõkade 4 kutsub meid üles puhkama, tagasi tõmbuma, mõtisklema, omaette olema. See ei ole tegutsemise kaart, see on iseendas olemise kaart, meditatsioon, puhkus, lõdvestumine kõlavad väga hästi, nii et anna oma mõtetele puhkust, ole omaette, kui sa saad ja nii palju kui võimalik oleks soovitatav. Või tegelikult näitab seda, et nädala algus võiks olla selline rahulikus energias kulgemine. Ilma väga rapsimise ja rabelemiseta. Nädala keskpaik. Müntide 3, pentaaklite 3, koostöökaart. Maaelement. Et kui sa oled siis läbi mõelnud, kui sa oled puhanud ja mõtted välja lülitanud, mitte läbi mõelnud, vaid mõtted välja lülitanud, on see kaart tegelikult, siis mingil hetkel nädala keskel jõuad sa siis sellisesse energiasse, kus on kohe tahtmine teistega koostööd teha, koos toimetada. Ja võivad tulla sul abilised maises või vaimses plaanis, kes aitavad toimetada, kes aitavad
ellu viia seda, mida sa planeerinud oled, mida sa soovid luua. Selline koostöökaart. Mündid. Vaikus ja koostöö. Suhtlemine, teistega suhtlemine. Ja nädala lõpp toob müntide ässa, pentaaklite äss. Külluslikult võimalusi, aga need kõlavad väga hästi kokku, nii et külluslikult võimalusi, et luua täpselt seda, mida sa luua soovid. Kusjuures see kõneleb selle esimese kaardiga kokku, et energiat saavad hakata vabalt liikuma ja lahenduste energia saab tulla, kui me oleme sisemises rahus ja vaikuses, siis me kuuleme tegelikult ja saame juhatuse osaliseks, et kuidas edasi minna oma projektiga, kuidas südamekeskselt jätkata ja leiavad meid need inimesed, kes südamega resoneeruvad ja kokku kõlavad. Selle sinu südamesooviga kokku kõlavad, nemad leiavad ja tulevad vahendid ja ressursid, et sa pääsed nendele vahenditele ligi, et oma idee ellu viia. Saad siit väravast läbi astuda, et luua mida iganes sa luua soovid. Müntide äss. Aga see energia on lühiajaline, eks ole, et ässa energia. Number 1. Et nädala lõpus, nädala teises pooles on hea märgata neid võimalusi, mida universum sinu suunas saadab. Võib tulla mõne justkui taevast saadetud abilise näol ka. No nii, kas nüüd on see hetk, kus mul on meeles kaardipaki alla vaadata? Jaa, see hetk on. See kõlab tegelikult nende 3 kaardiga hästi kokku, et see iseenda elu loomise meister, et taevas ja maa, nii nagu üleval, nõnda ka all, et toetus, ma korraks piilun siia, mõõdukus, tasakaal, vesi ja tuli, vikerkaar ka, kõigi lootuste täitumine, tervenemine, ühesõnaga väga ilusad kaardid, et see kaardipaki all olev kaart näitab siis nagu seda energia põhitooni. Kõik elemendid on laual, mida kasutada magist on meil juttu olnud narriga seoses. Ja vaata, kui huvitav siin on seesama kaar ja kui külluslikult õitsev, vaata lilledega on see täis pikitud seal, et siin on veel kaar selline roheline alguse energia, eks ole, aga maa kõlub sellest välja maksimaalselt võimaliku parima, mis on kõigi hingede hüvangut teeniv. Väga ilus, väga mõnusa energiaga nädal, selline maine maandatud ja soovitus on siis, et mõttevaikust, rahu, ole selles energias rohkem ja kõik laabub ja suundub sinu hüvanguks, laheneb parimal võimalikul viisil. Üks lause tuli veel kaasa eile, kui ma mõtlesin selle järgneva episoodi peale, siis selline moto võib kaasas olla. Iga järgneva sammu eest kannan ise vastutust. Just nimelt, sina ise kõiki neid samme teadlikult tehes oled oma elu looja, meister, maag. Suurepärane.